Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat-sobatku semua, dimanapun Anda berada. Semoga sobat-sobatku semua selalu dilimpahkan kesehatan, murah rezeki, dan sukses terus. Amin. Baiklah sobat-sobatku semua, di sini saya akan menjelaskan tata cara mengolah bahan rempah-rempah untuk mengobati batuk berdahak. Bahan yang kita gunakan adalah kembang lawang 2 buah, kita hancurkan biar meresap, dan cengkeh 5 buah kita masukkan di panci, lalu kasih air 1 gelas. Setelah itu kita masak hingga mendidih. Kalau teman-teman semua nggak mau repot, boleh masukkan bahan-bahan tadi ke dalam gelas, lalu siram pakai air mendidih, tunggu sekitar seperempat jam, lalu disaring dan siap diminum. Kalau tata cara yang saya jelaskan ini tata cara yang dimasak. Oh iya teman-teman, diharuskan dan baiknya kalau mau meminum obat, berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Dan jangan lupa, agar lebih afdol dan bagus, tambahkan madu 1 sendok makan.